grade 4. How are you today? Yeah, hi. See you again with Miss Lutfi. Now in mathematics lesson. And the material today is type of fractions. Are you ready? Yes, very good. Get ready ya. There are three types of fractions, yeah. The first is proper fractions, the second is improper fraction, and the third is mixed fraction. Okay, we will learn one by one, yeah. Okay, look at this chart. Yeah, that is the definition of proper fraction, improper fraction, and mixed fraction. Okay, start from the proper fraction ya. What is proper fraction? Proper fraction is when the numerator is smaller than the denominator. Jadi proper fraction itu kalau numeratornya lebih kecil dari denominator, atau yang atas lebih kecil daripada yang bawah. Gitu ya. Okay, next. Improper fraction is when the numerator is equal or greater than the denominator. Nah, jadi kalau improper fraction itu numeratornya sama atau lebih besar daripada denominator. Jadi yang atas sama yang bawah itu sama atau enggak, yang atas lebih gede daripada yang bawah. Itu improper fraction. Okay, next, mixed fractions consists of a whole number and a proper fraction. Whole number itu angka utuh ya, 1 gitu, 1, 2, 3 gitu yang utuh. So mixed fraction itu kan, mix itu campur ya, jadi mixed fraction means pecahan campuran. For more information, look at this chart ya. Itu di bawah definisi ada contoh-contohnya teman-teman. Contoh proper fraction, improper fraction, and mixed fraction. Juga gambarnya ya, bagian bawah itu. Intinya kalau proper sama improper fraction itu pecahan yang biasa ya. Kalau mix itu yang campur. Nah, yang pecahan biasa itu ada proper sama improper fraction teman-teman. Yang proper itu yang atas lebih kecil daripada yang bawah. Kalau improper itu yang atas sama dengan yang bawah, atau yang atas lebih besar daripada yang bawah. Jadinya kalau improper fraction itu nilainya 1 atau lebih dari 1 gitu ya. Demikian juga dengan mixed fraction, karena pecahan campuran itu consists of a whole number and a proper fraction, jadi terdiri dari angka yang utuh ditambah sebelahnya itu ada proper fraction. Contohnya itu ya, 1 second, 2 3/4, dan seterusnya itu lebih dari 1. Kalau 1/2 itu berarti 1 lebih 1/2. 2 3/4 berarti 2 lebih 3/4. Okay, like that. Okay, now let's continue to study how to change improper fractions into mixed fraction. Yeah, pay attention ya. Okay, look at the example. Yeah, this is improper fraction ya. 5/2. 5 is more than 2 ya, so it's called as improper fraction. Yeah, 2 less than 5. Okay, how to change this into mixed fraction? 5 divided by 2 itu nggak pas ya, jadi kita cari dulu multiply of 2 dulu ya. 2 times 2 equal 5 and 2 times 3 equal 6 ya. Ya, kalau 2 kali 3 itu 6, kelebihan ya, lebih dari 5, so itu nggak kita pakai. Yang kita pakai adalah 2 times 2 equal 4 ya. Ya, jadi 5 dibagi 2 itu kan
2 masih sisa ya, karena 2 kali 2 tadi 4, jadi sisanya 1. Denominatornya tadi 2, kita kembalikan di situ 2. Okay, so the mixed fraction of 5 by 2 is 2 1 second. Oke, next ini ada cara lain ya. Cara lain how to mix improper fraction into mixed fraction. 5 divided by 2 itu enggak pas ya, kita coba pakai cara seperti ini teman-teman, seperti kelas 3 dulu ya, porokapit ya. 5 divide 2. Oke, 5 dibagi 2 kan 2 ya, tulis di atas, masih ingat ya caranya kayak gitu. Lalu 2 times 2 equal 4, tulis di bawah, lalu kita kurangi ya. 5 minus 4 equal 1 ya. So 5 divided by 2 is 2 remainder 1. 5 dibagi 2 itu 2, sisa 1. Nah, terus kita tulis, write in mixed fraction, become 2, remindernya tadi 1, jadi 2 1 per, tadi pembaginya adalah 2 ya, dia sebagai denominator, jadinya 2 1 by 2 or 2 half. Oke, understand ya? Okay, let's continue to study about how to change mixed fraction into improper fraction. Look at the example. 2 3/4 ya, 2 3/4. Gitu, kita mau rubah ke pecahan biasa ya. Oke, lihat 2 3/4, denominatornya adalah 4. Teman-teman, kalau kita mau merubah ke pecahan, baik mixed fraction ke improper fraction atau sebaliknya, itu denominatornya sama ya. Kalau ini denominatornya 4, kita tulis 4 sebagai denominator ya. Oke, 4 is the denominator. Then how to find the numerator? Gimana caranya mencari numeratornya? Perhatikan. Oke, kalikan denominator dengan whole numbernya ya. Angka bulatnya kita kalikan dengan denominatornya, lalu ditambah dengan numeratornya. Oke, sekali lagi, denominatornya 4 ya, kalikan 2 whole numbernya, lalu ditambahkan yang atas nak ya. 4 times 2 plus 3 itu ya, alurnya sesuai anak panah itu. 4 times 2 equal 8, then plus 3 divided by 4 ya, jadinya 11 by 4 gitu ya. Oke, faham tuh ya. Oke, let's continue to do the assignment ya. Nanti dikerjakan di buku tulis, di foto, lalu dikirim ke link yang Miss kirim ya. Oke, number 1 till number 3 change into mixed fraction ya, and number 4 till number 6 change into improper fraction. Oke, dikerjakan di buku tulis, dikirim ke link yang Miss kirim nanti. Oke. Enough for today. See you next time. Keep spirit and do the best. See you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.